Shubor Nakashlem Jong Unongsan Hima. Menteri Bedai Perikatan Social Welfare ke Sarkar Jila Uba Paul Lingdo Habawan jengok yang kena pulih jong ke skul ba nehu kibala penong yang kejing yaki ni ke benta bandawa yang ke hok jongki hagabau loong bakumu menteri badan hapok ke Sarkar Jila udon kejing sengokia naga benta ke pulih putih ki samla ke Jila badru kemu wai ni ki samla ubaju pulih hagani ke skul ba kalong ke ke bawan ra ya kejing thot bat kham tam halor kejing hiar arsud ke skul ba nehu Ubak Paul habaya keren berkinong thok khubor mentaka sengi ke khat kendai terik unai wing arajar arpusa ulaong bahaga por bakidang puli kini ke skul ba kala poish ki kerdan ki bakham shakman haga thup jong ki skul ba hapo ke ri henry menta pat kala poish shadu ke kerdan ke basis pa arpu pra baru loong baka jingya ki jong ki samla puli kini ke skul ba kilong ki basong nia bat ki bedan nongrim baru loong ru baka jingkuman jong vice chancellor bamenta Profesor Prabhas Shankar Shukla kapen Ishai ya ke jingle bor badru ke jingduna haki bebon ki liang uba pol lo ong ru ba on sayo ya ke kaipat kabala pen kre de ki na puli jong ke skul ba ha kini ki hisni arsni ki bansawan bar hadien kata on sa shimkhia ringkat baru menteri rangba ke Jila Konrad Sangma na ke benta banyak keren bar ke ministry ha ke baki bre ki barashna ya ke komiti ru ki de banwan pej ini wanjingo ya ke bala jia hapo ke skul ba nehu dan ketika itu mengalap sebut cepat labuk lalu kita ini kerja begini supaya seketika kawan kita berkunjung buat apa makanya kerja kita kerja semua ini sebenarnya makanya kerja pun tadi tunggu jadi semua pun jadi jadi kalau wait penting untuk semua kita ini makanya jadi sedang up kita import tentang solusi kerja tiba-tiba pesan kita pilih bahawa kita punya semua potential sejak kebakam keluar kebak guna prinsip itu syah kalau saban jadi sistem nak kalian harus lanjut kita share jadi seperti jadi isu ini tu dan kita sistem kebak langsung kan simpan macam perjalanan terakhir semua katanya sistem dengan ban Tip kat sini lah penting kini ke kejing ikut kejing tahu semoga tahi ke kita lagi buat kerja tu semoga ini ben siap hai kini kam desu kam tong jikulin tu ada kam yap ini kita kat yang isu ini dan kunjung cakaplah fungsi penting kunjung jalan sebab semua benda tahi ni sebab dan kita cium dulu lah dari ini pun sebab kami semat kalau kau lagi ini pun sebenarnya apa ini berkapsal dan bos kita apa ini department berker besar problem nasional saya kita tahu Master Bikran dulu ya manpower ni kan tinggi itu bos kemudian kita ingin kucing akan sanspa bos kemudian Sanspa kita ingin nikai kita di baca kelas itu cak sini administration ini nikai kita kelas ini kecukup kelas mentali kami bisa jengkel dengan dia lah kat lain sekali kita tahu bagi di bos di saya sedang di belum qualified ni so berdang ni kata dia lah apa sebenarnya kita
Kani ke komiti lalu submit report. Under layo betul verification kat Sautrik central government kila report kat sanksi di hadu bentar tu sempat wan dia tina kalian ke university lah dan kita komiti bagi kita file kita evidence report berapa si sebut anak saya kan kita Masalah dia. tina university kita Tak nak betul report itu malu. Yang dia tenang berproses. Kerja dari kan. Last time dia dan tu. Okay. Bapol pilam berarti kan ke jingwan jual pihak ni. Ke jingwan jongah ni kedai kumu Menteri Badan Sokar Meghalaya Basmukhya nak benda ke education jong Islam lagi jongi bat khabtam ru kumu alumnus kumu samlau wala Politeng University ni kalong shisha ga aka kalong very disturbing banyu I ya kajing yar arsut jong kanihu kaba takapur ba ni puli nani agani university idan kawai naki sanputli ki university kiba khmat do jong dari India ban menta kala apa isyo shispa akra kedan kaba pen ba kedan kanya kedan kanong rim ha kajing ki jong kini ki samla puli bat kajing sensyar bat kajing le don bor jong isi ba menta udan haka earnly kapen ishai dak pisim wa kadon kajing tuna hakbo bun kiliang kajing tuna jong ka manpower jong nong trei jong ki nong ikai kajing hiar jong ka standard jong kajing ikai kajing tung ye ki nong ikai ki ba mlong qualified bat kum ta tercer di ngakwa ban pentikna ba kini ki concerned kinom sakut tang harga kampus jongga university bat bakin kajing shong sat tangan jong kini isam lapuli kan nong kapaset nak kata ngakwa pentikna ba kini ka report internal report ke ba ini kisam lagi lasdang ban compile ban lum ban lang ila pentikna bakin ai kopi yang mas ndap ke ba machisni asni but hari kata ngan take up ikani but honorable chief minister but limba jungu ya ke department of HRD a ministry of HRD bagi ni kani ke komiti ke bagi kila dapat notify lakum no kita khat jong kani ke komiti kidai ban wan jengok ban lap ikijing sisha dalade Bapol beli mereka kira daw air pasti. Kau berfokusan syuar ngapen pau biak ni ngawan om tanggung minister ngawan kum winik pala Politeng University kebaar kani kedai ke Central University but ngi nanti bakat kum ke bor bala penkamti hari university dak act jangka parliament ke deban la bat penbet ya kini ikan rup kenram hari jisya kani kam dei ka kam jangka state government ndrei habaudon full fledged VC kadai well within his powers wat kadai ka mandate tungu ban penbet ya kino ki ikan rup kenram namar lada ngi penlong ya ka president baman bami ikan rup kenram hakane university ka state government kadai wait ban step in te kamut nginum yo aki administrators ki babet nama la mi inu gijing gin ong to I kan sa kadang state government kan sa le la kajang benda dari ngi la ban intervene tang hadin ba say for instance kadon ka breakdown jong ka law and order kadon kibakum kita ki henry within la people hi ka act jong ka ni university bala create the parliament authority baro kadan dek ha ministry but ha VC ubayalam ya kanika university hangne Dak leng ju vi penra ni kana thot nang sport ali na flik mi nak le jong kumba kalong hadien bangi yo kopi kanika internal
report kaba kani usu kan penkre kelas tambat penkre mata ya kini gijuk poin sekan ya discuss baru chief minister but kumju bat penpairu ya kini concerns jong kini ki samla puli syaka ministry kata kadai ka assurance ke jong aru iki Apa yang kena dia pengkepan yang mikir kena bakatan sing kelas sama cakran ni. Pindon yang gunu jeng kepan bikin persengit na syua. kat kum ke jing pensngo ke jongki kani ke kam ke bakin hapan ra sywa syaka general council ke general meeting ke jongki de kemut ki dala de kinam la ban chimrai lakin beteng lan dikin pen sange no and kin hapra syaka general meeting dengan khamlong concern om tang ya ko ke khia jong ini ki samla puli ke bang khamlong concern ke de ke jing ko jing khia jong ke ni hu ke health jong ke university maka ni ke de ke central university ke ba lawan ra ka la sei shibun ki klur ha ke imlang salang jongi de bat ke de ru ke university ke ba kumang ong pi mena koi ke de ke department ke jongi department of english war bangi puli mangi yang ni ke de one of the top 10 departments hari India. Kita kalau question tu kelas tu kat slide palat you sispa te kata kata kecing har arsuk cuma ni. Papol ke ikbab QI na ba kumkan ni. Kadai ke jingbam kitli ke jongu ke filia ke jongu but kadai ru ke jing bamla jongu ban prove yala dia kemunong yalam. Kata kata kecing ni. Finam ga papol garam gunu ka kading syak hen banyak ni ka state ka jengin nak yang ka central government abai dei ingin numpat poi siduk kata ka conclusion nama lada ni penkut ni ano umta terkemut ka engagement jungi bat ka central government bat ka ministry rukan kutno di ke proses jong ka jing ekran ka dei ban beteng bat kata kala banong tang lada ki members jong ka probe committee ki wan dalade in person Banwan Jengok Ege University. Paid a visit to the students of Nehusu who are sitting on hunger strike. The strike has now entered its 15th day. So I came here not only as a member of the cabinet of Meghalaya, the Council of Ministers, but more also as an alumnus, as an ex-student of Nehu. It is very disturbing, very saddening to see that a university that once was one of the top 50 in the country, and I can vouch with a lot of pride that when we were students here in the Department of English, we were rated as one of the top 10 in India. So it's disturbing to see this very rapid slide of Nehu because of the failure of the administration on many fronts. But in short, the Nehusu has now prepared an internal report on the state of affairs within the university. I will go through this report, share and discuss it with the Honorable Chief Minister, and we will also flag those concerns with the HRD Ministry in Delhi. Number two is we would also like to see that the members of the probe committee, which has now been notified, should personally visit the university. It is one of the jewels of the education system in the country, and it should not be allowed to go to seed.